¿Entendés? Tú no te hagas uno acá, bueno, ¿y en ella? No, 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 kemudian ini kau bakar bakar dengan dini ya bakar sisa dengan dini walah ini kau parkir mobil nak parkir mobil dia malah kini ngisar ya aku tuh balik lewat deh harus balik lewat deh ada ya oh ya semoga tetap itu nih nengko iya parkir mobil di ngurun mobil oh iya tempat ke kono malahan nih terus ya wah kurang dhuwur tripode piye to paling dhuwur dhewe kudu dhewe ling heh kudu dhewe wae kudu dhewe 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 oh ya sudah gelak-gelak terus ya nih kayaknya penak kok di mobil wong penting ya kan mobil deh oh ya teh apa nih teh di nih teh pucuk iki bu pucuk pucuk loh ya ini tak apa-apa nih apa tuh?